A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh waac zanc-zanc muangx yie mbuo yiem naaiv gorngv waac nyei mienh orqc. Mangc gaax dongh hnoi mbuo gong fong deix fai, fai dengh dengh nyauv, dengh dengh kouv orqc, gong beqv nyei ziangh hoc za'gengh kouv nyei. Tov Ziouv ganh tipv qaqv bun mbuo zoux gong yietc hnoi jiex yietc hnoi maaih ninh nyei qaqv, hnoi-hnoi maaih siang-qaqv orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv, se gorngv maaih mv baac maiv lamh longc nor, se dorngx maaih la'fapv orqc. Aav dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv sienx. Mbuo gorngv sienx naaic se haaix jangx? Yie sienx meih, meih sienx yie, meih sienx nyei fai orqc? Sienx. Naaiv nyungc sienx se mbuo oix zuqc maaih hnyouv za'gengh bungx hnyouv yaac muangx nyei se daaih haih sienx duqv. Mbuo gorngv sienx, ninh mbuo gorngv 信 aqv, Janx-Kaeqv gorngv 信 se mbuo gorngv sienx joux waac wuov oc. Liuz dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc orqc, liuz dangh mbuo maanc daux nqaang gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Lungh ndorm nziex hoc njang Yesu paan nangh, mbuoqc horngh wuov hnoi lungh ndiev njang-laangh, sieqv dorn ziangh guanh hnyouv huaang hnyouv nzauh, yangh jienv wuov jauv mingh mangc wuov zouv. Buatc liuz kuonx hnyouv lungh ndau yaac doz, Tin-Hungh mborqv mbaaix torngv ndapv zouv gaengh. Yesu maaih maengc, Yesu paan nangh, Yesu hinc yangh mbuoqc horngh dauh Ziouv. Fin-mienh orn hnyouv gorngv taux Njoux Ziouv, Yesu paan nangh gorngv mbuox sieqv dorn, maiv dungx ndortv hnyouv, maiv dungx nzauh huaang, maiv dungx zuov mangc Yesu nyei zouv. Yesu maaih yiem naaiv gu'nyuoz zouv. Yesu paan nangh nzuonx faaux tin-dorngh, njungh nzuonx mingh gorngv Yesu jauv-louc mbuox taux kuonx hnyouv sienx Ziouv nyei mienh. Duqv buatc Yesu hmien yaac doix hmien, ziouc yaac jaax-ziangh jienv haiz nyei waac. Mbuo sekv-sekv dorh Ziouv njoux en mingh zunh mbuox taux bun lungh ndiev mienh. Tov Ziouv ziouc benx ziangx kuv yiem nyei dorngx. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo maaih nyei ga'naaiv mbuo mv dorh daaih longc nor, ninh ziouc hnangv la'fapv nor. Haaix nyungc ga'naaiv yaac baac, mv gunv ndongc haaix nyei jaaix, mv gunv ndongc haaix nyei maaih mengh, mienh ndongc haaix nyei oix, mv baac se gorngv maiv dorh daaih longc, ninh daaih maiv lamh longc mi'aqv. Ninh daaih hnangv la'fapv nor, benx ga'naaiv-guangc, zoux mv cuotv haaix nyungc orqc. Ih jaax hnoi mbuo nyei lungh ndiev gauh yietc fatv maaih ga'naaiv camv nyei, cin horngh maanc nyungc baaiv buangv nzengc. Liuz maaih ziex nzunc da'faanh mbuo mingh maaiz ga'naaiv, mbuo mingh hei, mbuo bieqc janx nyei poux mingh, mbuo mv faix fim mbuo ganh nor, mbuo oix longc oix maaiz nyei ga'naaiv naaic maaih camv nyei, gauh camv mbuo qiemx zuqc longc nyei. Mbuo oix longc nor haaix nyungc yaac oix longc nzengc, buatc haaix nyungc nzueic yaac oix duqv, buatc haaix nyungc siang nyei mbuo oix duqv. Mv baac za'gengh qiemx zuqc longc se mv maaih mbu'ziex nyungc. Mbuo ganh oix zuqc faix fim, mbuo ganh oix zuqc hiuv taux mv kang orqc. Mv zeiz nor, mbuo ziang naaic hnangv jangx la'guaih, la'guaih maaiz jienv mingh, maaiz jienv mingh nor, zoux bun mbuo ndortv zinh ndortv nyaanh. Liuz mbuo nyei biauv yaac gunv zoux gunv camv. Mv zeiz biauv camv oc. Ga'naaiv gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv buangv nzengc mbuo nyei biauv. Kov jangx bieqc mingh biauv kungx nyei, maaih dorngx kungx nyei, sung nyei ga'naaiv mv camv. Mv nzunc naaiv yiem mingh yiem daaih yietc nzunc bienh mv dien, yietc nzunc bienh mv dien. Bienh douc nor, mv maaih dorngx caaiv aqv. Zaux caaiv yaac zorqv ga'naaiv ndui buangv nzengc. Gorngv taux naaiv nor, jangx zuqc mbuo mienh naaic, maaih diuc eix leiz mbuo aav lamh hnangv nauz naaiv. Mbuo buatc nyei fai nauz naaic, ninh bienh ga'naaiv naaic ninh mv zeiz zoux yietc nzunc bienh taux gaux, bienh taux nzengc. Ninh yietc nzunc ndaam diqv dien, yietc nzunc tor diqv dien, yietc nzunc bienh deix, yietc nzunc bienh deix. Dieh hnoi nor ninh nyei lauz, ninh nyei zunh naaic ziang naaic buangv nzengc, kungx deix la'fapv ga'naaiv-mbung, ga'naaiv-huv hnangv. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, ziang naaic maaih ga'naaiv camv nyei, ndortv nyaanh camv nyei, mv baac mv maaih haaix nyungc, maiv lamh longc, mv maaih haaix nyungc mueiz aqv orqc. Mbuo mienh naaic haaix jangx nyungc baav naaic mbuo maaih nyei mbuo siou jienv hnangv. Lauh deix nor, deix ga'naaiv fai nyungc ga'naaiv haih waaic nyei, ninh zoux mv cuotv haaix nyungc ga'naaiv. Nyungc baav mbuo kungx siou hnangv, mbuo yaac mv dorh daaih longc. Siou jienv liouh jienv mingh, gunv zoux gunv loz, gunv loz jienv mingh liuz ninh waaic jienv mingh. Lauh deix ziang naaic benx loz ga'naaiv mi'aqv. Mbuo siou jiex ga'naaiv nyei fai? Fu'jueiv maaiz lui-houx daaih bun mbuo zuqv, mbuo mv zuqv daaih mingh dapv jienv biauv kapv, dapv jienv biauv faang, fai dapv jienv biauv mbuo dapv lui-houx nyei dorngx. Lauh deix loz mi'aqv, zueiz mi'aqv. Opv zuqc nor ndie zungv siang cueix nyei, kuatv zuqc deix huv nzengc, mbaaix nzengc, corng zuqc deix ziouc betc nzengc mi'aqv. Nyungc baav ga'naaiv siou daaih ninh mv yaauc, ninh za'gengh waaic. Mbuo mienh nyei siou-setv, lui-houx lo haaix, maaih ziex nyungc jaa-sic, ziex nyungc ga'naaiv. Siou lauh deix jieqv, siou lauh deix ninh zitc. Mbuo buatc jiex mienh siou ga'nyaanh huv nzengc, mbiauh loz ngaatc waaic nzengc wuov. Ninh mbuo se, ninh mbuo ganh siou ninh mbuo nyei biauv, fai wetv ndau-ndiev daaih siou, dapv jienv ongx lo haaix siou, siou gau waaic nzengc. Da'baav mienh gox mienh zorqv nyaanh gan sin orqc, nitv jienv, naetv jienv liuz, cuotv hanc yaac guoqv zuqc nyaanh, njuoqv nyei ziangh hoc, juangv nyei ziangh hoc, aav dangh cuotv hanc nyei ziangh hoc, yietc zungv zungv mingh gitv jienv nyaanh, zoux bun nyaanh nyouh nzengc, ham nzengc, ham daaih lauh deix ziang naaic gitv jienv doic, yietv nqaai daaih nyaanh faauv nzengc, maeqv mv duqv, yietv maeqv naaiv ziouc haih huv nyei. Haaix nyungc yaac baac mbuo kungx siou zoux mv cuotv nyungc. Nyungc baav ga'naaiv se maaih jienv yaac mv duqv goux mangc longx. Hnangv naaic naaic mbuo maaih yaac daaih dorngx mv maaih. Nzunc baav naaic ga'naaiv naaic ninh ndortv daaih, guangc haaix ninh daaih guangc wuov mi'aqv. Mingh zoux haaix nyungc yaac baac mbuo zungv mv jangx taux deix ga'naaiv. Nzunc baav mbuo zungv hnangv mbuo maaih wuov, tengx mbuo siou lai-hnaangx nyei ga'naaiv ninh namx nyei wuov. Maaih dauh baav mienh naaic maaiz lai dapv buangv nzengc, camv jiex ndaangc, yietc nyungc ndapv jiex yietc nyungc, mbuo duqv mbu'ziex kang lapv jienv. Zungv la'kuqv mi'aqv gorngv ninh maaih mv nyungc ga'naaiv nyei, mbuo nduoh doic mv mbienv mangc. Mv baac gengh zien mbuo gorngv taux mbuo dapv lai-hnaangx, siou lauh, siou orv, siou wuom namx nyei ga'naaiv naaic, mbuo zuqc lauh mv lauh zuqc mbienv mangc. Mv zeiz gorngv lauh mv lauh, da'faanh mbuo yiem biauv nor mbuo hnoi-hnoi oix zuqc mbienv. Liuz mv dungx maaiz ga'naaiv siou camv jiex ndaangc. Camv nor deix nyaanh naaic mbuo mv dungx funx haaix nyungc aqv. Ninh daaih weih baeqc baeqc guangc mi'aqv, ninh zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo zuqc mbienv. Ih hnoi mbuo maaiz daaih gaux ih hnoi caux njang hnoi nyanc. Njang hnoi nyanc liuz mangc gaax, gengh mv maaih haaix nyungc mbuo daaih manc aengx mingh lorz. Yiem mungv nyei mienh nor zungv mv zuqc lorz haaix nyungc daaih dapv camv aqv orqc. Cuotv liuz nyungc baav, ninh gengh zanc fai nyanc mv nzengc mbuo se daaih dapv siou jiex hnangv. Siou liuz yaac oix zuqc jienv jienv nyanc. Njang hnoi gaanv nyanc mv dungx liouh, bun ninh nqaeqv hnoi, zoux bun ga'naaiv jaa lauh jaa waaic siepv, fai jaa lauh jaa waaic camv hnangv. Mbuo siou ga'naaiv lauh, siou ga'naaiv camv, bun mbuo ndortv zinh ndortv nyaanh camv, yaac bun mbuo gunv zoux gunv kouv, weic zuqc ga'naaiv camv naaic mv baac kouv nyei, mbuo hnyouv kouv, hnyouv forqv daaih. Ninh ziouc naaic zoux bun mbuo ziangh sin kouv nzengc orqc. Lorz daaih longc yaac lorz mv buatc, yaac mv hiuv gorngv yie maaih haaix nyungc fai mv maaih haaix nyungc. Mingh maaiz ga'naaiv nyei ziangh hoc yaac mv hiuv gorngv yie oix zuqc maaiz haaix nyungc, haaix nyungc maiv dungx maaiz. Mbuo mingh taux mbuo buatc mbuo daaih aengx maaiz siang nyei daaih jaa jienv, loz nyei yaac mv gaengh duqv nongc, siang nyei aengx daaih jaa jienv aqv. Ih jaax hnoi mbuo maaih cie, maaih lui-houx, maaih lai-hnaangx, ziex nyungc mbuo haih siou. Lengc jeiv nyei lui-houx heh caux mbuoqc doic lorz haaix. Dauh baav mienh naaic gengh lui-houx camv gau, dapv jienv ninh mbuo nyei dorngx naaic zungv dongz mv duqv aqv, mv maaih norm dorngx tong aqv. Kuatv haaix yaac duqv gengh mbapv zietc nyei, mv baac hitv deix ninh mbuo mingh mingh aengx zorqv duqv deix i deix dorh jienv nzuonx daaih. Lui-houx camv nyei mbuo za'gengh zuqv naaic zuqv duqv i buo deix hnangv, henv duqv taux biaa deix taux siec deix. Hnangv deix nor zuqv duqv ndongc naaic zoqc. Se gorngv mbuo yiem biauv, lui-houx naaic meih yienc daaih ndongc haaix nzueic daaih yiem biauv daaih zoux mv cuotv nyungc zeiz nyei saah. Mbuo daaih dongh wuov deix lui zuqv mingh zuqv daaih, zuqv faaux zuqv njiec, ih hnoi zuqv, hnangv hnoi zuqv, zouc hnoi zuqv. Zuqv liuz mbuo taux ziangh hoc mbuo nzox daaih aengx nzox mi'aqv. Nzox baac mbuo daaih aengx daaux nqaang daaih zuqv mv deix loz lui-houx. Ninh zungv zuqv mv taux wuov siang wuov deix wuov. Mbuo zanc-zanc zuqv zanc-zanc nzox nyei lui-houx ninh gauh kuh zuqv, gauh mau, gauh ndaang yaac gauh siang. Zuqv mv taux mv baac se gorngv mbuo aengx lorz daaih aengx liouh jienv yaac sienv duqv bun mienh nor, naaiv benx yietc nyungc zuiz dongh wuov mbuo nzaeng jienv ga'naaiv. Mbuo mv hnamv longx nor haaix jangx mv zeiz naaiv lorqc, mbuo ganh lorz daaih nyei fingx kouv orqc. Mbuo ganh ga'naaiv mbuo bun mienh mv bun se yiem mbuo. Mv baac naaic se mbuo ganh mauv, mauv jiex ndaangc mingh mv jangx taux mienh. Maaih mienh mv maaih, maaih mienh dangx nyei mv baac mbuo mv hiuv. Nyungc baav naaic mbuo mv longc, mv baac haaix jangx mbuo siemv duqv guangc yaac sienv duqv bun mienh. Naaiv se za'gengh hoic mbuo orqc, ninh za'gengh hoic duqv zuqc mbuo nyei. Weic zuqc maaih camv mv baac haiz zoux mv cuotv haaix nyungc, kungx haiz torngv dorngx forqv dorngx haaix nyungc wuov. Se gorngv maaih liuz nor, mbuo oix zuqc za'gengh longc hnyouv nyei goux longx, fiqv longx, yaac horpc zuqc longc nyei ziangh hoc horpc zuqc zorqv cuotv daaih longc aqv. Mv dungx aengx jaa lorz daaih. Weic zuqc mbuo maaih nyei nyungc-nyungc mbuo za'gengh longc nzengc, maaih dorngx longc nzengc nor, naaiv yaauc jiex. Mbuo buatc ga'naaiv ziex nzunc nyei, mbuo buatc haaix jangx jaaix nyei, ei Ziouv mangc nor, haaix jangx benx horpc zuqc longc nyei jauv fai mv horpc zuqc longc nyei jauv. Mv baac ei mbuo ganh nyei hnyouv oix nor, mbuo ganh ziouc naaic ei mbuo nyei aapv eix. Mbuo maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, mv zeiz gorngv longc duqv nzengc fai goux duqv nzengc fai fiqv duqv nzengc. Weic naaiv nor mbuo maaih camv zoux mv cuotv haaix nyungc. Daaux nzuonx daaih ziouc se aengx hoic mbuo, bun mbuo oix zuqc goux deix ga'naaiv, bun mbuo nyei biauv naaic aengx maaih mbien-bieh, maaih nauz, maaih ndau wuov ziex nyungc gaengh gueiv. Maaih deix mbiauh-loc zungv haih bieqc mingh gueix fai ngaatc nzengc mbuo nyei ga'naaiv. Mbien-bieh yaac haih ngaatc lui-houx nyei oc. Mv zeiz daan nauz hnangv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc siou ndau wuov za'gengh longc duqv zuqc nyei ga'naaiv. Siou liuz za'gengh oix zuqc zanc-zanc mingh longc. Mv dungx bun ninh ziouc wuov yie wuov forqv jienv dorngx, torngv jienv jauv. Aengx maaih deix mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv, mbuo yaac oix zuqc za'gengh goux, za'gengh longc, ziepc zuoqv nyei longc. Maiv zuqc aengx haaix jangx zorqv daaih la'guaih guangc. Ziex nyungc dongh Baulo gorngv taux zinh ndaangc ninh funx jaaix nyei ga'naaiv, ninh funx zic zinh nyei ga'naaiv. Ih zanc se duqv liuz Giduc ninh buatc deix ga'naaiv naaic dorngx ga'naaiv guangc, dorngx la'fapv, dorngx ndau wuov gaengh nyauc mbiorngz. Mbuo mv maaih haaix dauh buatc gengh nyouc mbiorngz jaaix, mv maaih haaix dauh buatc la'fapv yaauc, mv maaih haaix dauh gorngv ga'naaiv guangc naaic longx. Mv baac mbuo baamh mienh jienh siou baamh gen nyei ga'naaiv, jienh lorz ga'naaiv daaih foux mbuo ganh. Foux gau zungv siangx mv maaih dorngx yiem, tauv qiex mv cuotv aqv. Mv baac mbuo corc mv hiuv. Liuz mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, zinh ndaangc Yesu gorngv mbuox wuov deix Lomaa baeng, gorngv mbuox siou nzou-zinh nyei mienh, dongh mbuo maaih lui i deix, oix zuqc zorqv deix bun wuov deix nyanc, oix zuqc zorqv deix bun nqoi ganh dauh. Dongh meih maaih nyei i norm biouv, da'faanh meih nyanc mv nzengc, meih zorqv norm bun mienh. Da'faanh meih maaih nyei lui-houx nyic faah ziepc lengh deix, meih zuqv maiv taux, meih bun yietc buonc mienh, meih yaac daaih fih hnangv nyei haih ziangh nyei. Ga'naaiv naaic za'gengh mv faix fim nor, mbuo gorngv mv maaih zinh maiv nyaanh longc, mv baac mbuo qaqv mingh feix nyaanh ndortv deix yietc zungv nyei ga'naaiv. Naaiv se maiv horpc. Mbuo horpc zuqc jienv jienv goux mangc dongh waac Ziouv bun mbuo nyei zinh nyaanh longc duqv horpc dorngx, haaix norm dorngx jienv, haaix norm dorngx horpc zuqc tengx duqv zuqc mienh, mbuo ziouc tengx mienh. Horpc zuqc bieqc jiu-baang, mbuo ziouc bieqc jiu-baang. Horpc zuqc dorh daaih zipv kaeqv, mbuo ziouc dorh daaih zipv kaeqv. Haaix nyungc longx nyei, haaix nyungc yaauc nyei ga'naaiv, mbuo mv zuqc nzaeng jienv liouh jienv mbuo ganh. Mv deix yietc zungv naaiv nzaeng jienv liouh jienv se weic mbuo liouh jienv la'fapv, siou jienv la'fapv guangc jienv mbuo nyei biauv. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv, mbuo duqv zoux Giduc nyei bou naaic benx yietc nyungc jaaix nyei gong, dongh waac oix zuqc goux jienv zien leiz. Liuz mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Zoux naaiv nyungc bou gauh longc jienv jiex se oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Meih duqv ziepc zuoqv nyei zoux nyei fai? Hnangv haaix nor ziepc zuoqv? Meih longc nyaanh maaiz ga'naaiv nyanc, meih gengh ziepc zuoqv nyei longc fai? Mv nyungc yie maaiz daaih yie gengh nyanc duqv zuqc nyei. Mv nyungc yie maaiz daaih yie bun mienh, mienh yaac za'gengh oix nyei, longc duqv zuqc nyei. Mv norm ga'naaiv longc yie maaiz daaih zoux haaix nyungc? Yie longc daaih weic taaih Ziouv fai? Fai yie la'guaih maaiz daaih mangc gaax benx longc longc, mv benx longc aengx guangc fai? Maaiz norm daaih zungv mv gaengh duqv koi, dieh hnoi aengx mingh aengx buatc, aengx maaiz norm daaih daaih. Zinh nyaanh yaac Ziouv bun mbuo daaih, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv maaiz daaih se gorngv meih yietc hnoi maaiz guangc 5 norm, 10 norm zinh, 10 hnoi meih guangc mbu'ziex mi'aqv, 100 hnoi meih guangc mbu'ziex mi'aqv, aengx 1 hnyangx ni meih guangc mbu'ziex. Mbuo zorqv mv deix diqv dien mbuo funx gorngv nduqc aax i aax nyei ga'naaiv, daaih daaih funx nzoih gapv zunv nzengc nor, mbuo ziouc buatc gorngv ninh za'gengh camv nyei. Ziex nzunc mbuo nyei nyaanh tiuv mingh benx la'fapv mi'aqv, mv baac mbuo mv hiuv. Weic naaiv nor mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh mbuo za'gengh oix zuqc hietv hnyouv, oix zuqc hiuv duqv gorngv, naaiv yie oix bun mienh, naaiv yie gengh longc nyei. Mbuo bun mienh nyei ga'naaiv, mbuo oix taan nyei ga'naaiv naaic, mbuo mv zeiz gorngv zuov taux waaic nzengc aqv, huv aqv, yie ganh mangc liuz yie ganh oix zuqv. Yie mangc liuz yie ganh ginv cuotv daaih nyanc aqv, yie ziouc dorh mingh bun mienh. Mv nyungc naaiv mbuo simv duqv ndutv nor mbuo mv dungx bun gauh yaauc. Mbuo bun nyei mienh mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, mv laanh mienh naaic ninh oix haaix nyungc, ninh nqemh ga'naaiv nyei fai mv nqemh ga'naaiv. Mbuo naaic gaax ninh qiemx zuqc nyei fai, qiemx zuqc nor mbuo dorh daaih bun ninh. Bun ninh longc maaih lamh longc nyei, gauh yaauc deix mbuo siou jienv liemh mv mingh kuatv, liemh mv mingh muoqv yietc dangh ninh. Se gorngv mbuo dauh dauh mienh jienv jienv ziepc zuoqv jienv goux mbuo ganh nyei nyaanh mbuoqc, goux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo lorz ziangh hoc daaih mingh mbienv mangc gaax mbuo nyei lui-houx maaih mbu'ziex deix. Mbuo liouh jienv nzueic nyei lauh lauh mingh mungv zuqv wuov deix, lauh lauh maaih yinh maaih wuic zuqv wuov deix mbu'ziex deix. Maaih deix mbuo gorngv, mv deix naaiv yie mv oix zuqv, mv baac liouh jienv m'nziex aav dangh zuqv duqv zuqc nyei mv bei. Meih nyei m'nziex naaic mbu'ziex hlaax mi'aqv, mbu'ziex hnyangx mi'aqv. Liouh gorx siang-lui benx loz-lui mi'aqv fai benx jouc mi'aqv. Meih mingh mbienv mangc gaax meih lui-siouv mbu'ziex deix, gauh camv biaa deix nyei fai? Liuz hnyangx-hnyangx juangv nyei wuov gorngv meih zorqv cuotv daaih zuqv nyei ziangh hoc meih zuqv duqv mbu'ziex deix? Yietc deix meih zuqv mbu'ziex nzunc? Mbuo mv dungx gorngv m'nziex hitv deix zuqv. Hitv deix mbuo daaih aengx maaih siang-ga'naaiv daaih nyei. Se gorngv mbuo mangc liuz, zuqv mv nangc taux yaauc nyei, mbuo lorz dorngx lorz mienh bun aqv. Bun mienh se gauh maaih lamh longc siou jienv bun nauz zoux zunh. Nauz mv zoux zunh mv baac siou gau ga'naaiv mbuo nyei biauv zungv maiv kungx deic aqv. Hnangv norm dorngx yaac kungx ga'naaiv hnangv ndui ndui nyei, mbienv lorz yaac duqv lorz mv buatc. Mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv. Meih mingh mbienv gaax meih nyei heh maaih mbu'ziex laengz? Dongh meih hnoi-hnoi cunx nyei mbu'ziex laengz? Caux jienv meih daapc jiex naaiv jiex wuov nyei mbu'ziex laengc, meih ganh ginv cuotv daaih. Dongh maaih deix siang nyei mv gaengh daapc jiex yietc nzunc, maaih deix daapc yietc nzunc fai i nzunc hnangv, mv baac bungx hnyouv ngaengc nyei. Mbuo zuqc zoux hnyouv ngaengc nyei zorqv cuotv daaih ndoh jienv siou nzengc nyei, mangc gaax haaix dauh qiemx zuqc mbuo bun mienh aqv. Mbuo mv dungx siou jienv, weic zuqc ninh gengh benx la'fapv hnangv. Meih mangc gaax meih nyei houx mbu'ziex deix. Da'baav mienh yietc deix houx mbuo zuqv ziex hnoi. Yietc hlaax nyieqc naaic daaih dongh wuov deix i deix houx zuqv hnangv, mv baac aengx liouh jienv biauv ziex deix nyei. M'sieqv dorn mienh, mbuo mangc gaax mbuo maaiz daaih nyei nzormc yienv ndongc haaix camv, mbuo hnoi-hnoi longc, longc duqv mbu'ziex norm. Mbuo mingh zaah mangc gaax mbuo nyei mba'biei-njapv, mbuo nyei hlaang, mbuo nyei suiz, mbuo ndoh mba'biei nyei ga'naaiv maaih mbu'ziex norm, mbu'ziex diuv. Mbuo za'gengh longc duqv zuqc, longc duqv taux nyei, caux jienv dongh zanc-zanc longc nyei ndongc haaix camv. Liuz aeqv, maaiz daaih liouh jienv wuov mbu'ziex norm. Nyungc baav meih oix nyanc meih maaiz daaih, ih hnoi meih ngorc nyei meih maaiz daaih, maaiz camv deix mingh. Ih hnoi nyanc njang hnoi nyanc, meih yaac haiz mv oix nyanc aqv. Dongh deix ga'naaiv meih siou jienv naaic, meih mangc gaax maaih haaix dauh qiemx zuqc nyanc nyei fai? Dongh meih maaiz daaih meih zungv haiz nyanc mv hingh, nyanc gorx-youz aqv. Mv baac nziex maaih mienh ngorc jienv yiem oix nyanc meih nyanc nyungc ga'naaiv, mv baac ninh mbuo mv maaih zinh nyaanh maaiz. Mbuo mangc longx deix mangc gaax maaih nyei fai? Da'baav mienh aah, ninh mbuo mv maaih, mv baac ninh mbuo maiv doic gorngv. Ninh mbuo mv haih hoz jienv hmien gorngv mbuox mienh gorngv, ih zanc nor hoc yie kouv gau, ga'se mv maaih zinh aqv. Maaih yietc nyic baeqv faam baeqv, za'gengh longc haaix nyungc yaac mv duqv, maaiz haaix nyungc yaac mv ndutv aqv. Nyei mv gorngv, dongh nyungc mienh naaic ninh mv maaih, ninh maaih haaix nyungc mv maaih haaix nyungc ninh yaac mv ko lo sekv-sekv nyei nyungc mienh, mbuo ganh oix zuqc naaic zaqc nyei naaic ninh mbuo. Mangc gaax mbuo juangc laangz nyei mienh, mangc gaax mbuo hiuv duqv nyei mienh, maaih haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc dongh meih maaih nyei wuov, meih mingh mbienv daaih. Mv zeiz hnoi-hnoi haih mbienv lorqc. Mv baac yietc hlaax nyieqc meih oix zuqc mbienv nzunc meih nyei ga'naaiv. Nyungc baav mbuo liemh zeih mv maaih ziangh hoc, mbuo zorqv zotv jienv zotv jienv fai nyopv dapv zoi zoi jienv maengx ndui jienv, zuov jienv aav dangh maaih ziangh hoc mbuo daaih mingh mbienv mangc. Mbuo za'gengh oix zuqc mbienv. Se gorngv ih hnoi duqv yiem biauv fai duqv kungx nor, jaa-ndaangc a'hmuangx, a'hmuangx fai a'hnoi fai yie zungv oix zuqc funx ndaangc aqv. Njang hnoi yie yiem biauv yie zuqc zoux hnyungv zoux hnyungv zoux hnyungv zoux hnyungv. Liuz mbuo ziouc ei jienv mbuo hnamv nyei jauv zoux aqv, zoux jienv mingh. Weic naaiv weic mv bun mbuo siou la'fapv yiem mbuo nyei biauv camv jiex ndaangc, tengx duqv mbuo camv nyei orqc. Fai maaih deix mienh mingh maaiz nzox m'nqorngv ga'naaiv daaih, longc mv duqv, longc liuz m'nqorngv sietv, fai longc liuz ndo waac mba'biei-koiv hoiv camv, m'nqorngv-koiv buangv nzengc nor, ninh mbuo yaac mv longc aqv. Mv baac ninh mbuo mv jangx taux gorngv maaih mienh longc duqv nyei. Mbuo nzaaux hmien ga'naaiv, mbuo maaiz daaih seix longc nzunc liuz haiz mv yaauc, fai longc liuz haiz da'mueic cuotv nor, mbuo mv longc, mv baac mbuo yaac mv jangx taux maaih mienh longc duqv nyei. Mbuo nzaaux sin ga'naaiv, maaiz daaih longc liuz mv horpc hnyouv, mbuo guangc jienv wuov, benx ga'naaiv guangc. Yie mv hiuv gorngv meih jienh maaiz haaix nyungc, meih nyei mbuoqc doic maaih mbu'ziex norm, meih hnoi-hnoi buix hnoi-hnoi kuangx mba'dauh se maaih mbu'ziex norm, caux jienv lauh lauh meih mingh yinh mingh wuic, meih oix longc norm nzueic nyei mbu'ziex norm. Maaih ndongc haaix camv yaac yietc nzunc buix duqv yietc norm. Ga'naaiv ndongc haaix ngorc meih nyanc donx i donx meih yaac mv oix nyanc aqv. Lui-houx ndongc haaix nzueic maaiz daaih ndongc haaix camv, meih yietc hnoi mv haih zuqv biei biaa yiemc lui-houx, zeiz nyei saah? Weic naaiv Ging-Sou gorngv, mbuo maaih nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc taan bun ganh dauh mienh, tengx duqv zuqc mienh se gauh maaih lamh longc dongh mbuo siou jienv liuz zoux mv cuotv haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo maaih nyei mbu'ziex deix zoqc zoqc nor mv baac goux longx, fiqv longx, za'gengh longc. Oix zuqc zanc-zanc zaah mangc mbuo nyei ga'naaiv, mangc gaax mbuo nyei gu'nguaaz nyei lui-houx. Ih zanc gu'nguaaz hlo jienv daaih, dongh zinh ndaangc ninh zuqv lui-houx faix nyei wuov, ih zanc ninh mv zuqv aqv, zuqv mv zuqc aqv. Mbuo mangc gaax haaix dauh maaih gu'nguaaz faix. Mbuo zuqc aengx mingh zaah fu'jueiv nyei lui-houx, gu'nguaaz suangx, ninh nyei heh, ninh nyei muoc, ninh nyei ga'naaiv, dongh ninh faix ziangh hoc ninh longc duqv zuqc, mv baac ih zanc ninh gunv zoux gunv guangc saa. Mbuo oix zorqv bun mienh nor, mbuo mv zuqc mingh naaic fu'jueiv lorqc gorngv, naaiv aa maa zorqv bun haaix dauh dauh oc, meih mv longc aqv haah. Se gorngv meih hnangv nor naaic, yie ndouv meih haih noic duqv. Fu'jueiv naaic nyungc baav ga'naaiv ninh mv nyienz guangc daaih lauh. Mbuo oix zorqv bun mienh naaic, mbuo bingx jienv mv dungx bun ninh buatc, siou mbueix nyei mbuo ganh dorh mingh bun aqv. Se gorngv mbuo naaic ninh, ninh gorngv ninh aengx nyienz nyei, ninh aengx longc nyei, ninh oix nyei, ninh nzaeng jienv. Aav dangh nor ninh aengx zorqv daaih jiuv daaih buangv biauv nzengc, forqv nzengc, nzunc naaiv meih ganh oix zuqc siou, nzunc meih aengx hemx ninh aqv, aengx ngopv ninh aqv. Nzunc baav naaic mbuo ganh zoux nyei sic naaic hoic zuqc mbuo ganh mbuo mv hiuv aqv. Nzunc baav mbuo maaih dorngh daaih bun fu'jueiv, mv baac fu'jueiv mv nyanc, ninh maiv oix nyungc dorngh, fai nyanc diqv dien liuz ninh mv oix nyanc aqv. Mbuo oix zuqc siou daaih aengx bun ganh dauh. Mbuo mv dungx tengx fu'jueiv nzaeng ga'naaiv. Nyungc baav naaic mbuo oix bun mienh, mbuo corc aengx mingh naaic ninh, Naaiv a'guv aengx longc nyei, naaiv a'guv aengx nyanc naaiv nyei, maaih bun mienh nor oc. Meih hnangv nor gorngv naaiv dorngx meih mingh cuoqv fu'jueiv haaix jangx zoux bun ninh aengx jaa nzaeng ga'naaiv, haih nzaeng ga'naaiv. Mv gorngv ninh zungv mv hiuv, meih yie gorngv ninh hiuv daaih nzunc ninh ziouc nzaeng aqv. Aav dangh ninh mv bun meih dorh mingh haaix, meih siou ninh mv bun siou, ninh oix zorqv yietc zungv daaih ndui buangv ndau ga'ndiev jauv, ndau ga'ndiev ndau nzengc. Mv zuqc heuc ninh siou ninh mv haih siou, meih ganh oix zuqc siou. Naaiv se dorngx mbuo ganh lorz gong daaih zoux. Fu'jueiv nyei ga'naaiv mbuo yaac siou duqv. Manc-manc yietc nzunc siou dien dapv dapv jienv mbuoqc, fai dapv zunv yietc norm dorngx, taux ziangh hoc manc aengx sou cuotv daaih mangc gaax. Haaix nyungc benx duqv longc nyei haih bun duqv mienh. Haaix nyungc mv benx bun naaiv mangc daaih loz jiex ndaangc fai waaic nor, dorh daaih zoux ba'nyaaic. Sortv ga'naaiv la'hlopv lo haaix, sortv hmei lo haaix, sortv caeng lo haaix, mbuo nyei caeng dangx lo haaix maaih ziex norm dorngx. Maaih deix ndau waac buangh zuqc gaeng bungx yiez fai haaix nyungc gaeng la'guaih loz guangc ndau ndau naaic mbuo zorqv dongh waac mv longc nyei ba'nyaaic, zorqv sortv liuz mbuo dapv jienv mbuoqc ndoh jienv mbuoqc nzuih longx nyei liuz guangc mi'aqv. Nyungc baav nzengc nyei benx nzaaux benx sorngv nor mbuo sortv baac mbuo aengx daaih aengx nzaaux aengx sorngv daaih longc orqc. Mv baac se gorngv haaix nyungc ba'laqc mv benx siou nor mbuo mv zuqc korv-fiqv. Korv-fiqv nyei ga'naaiv yaac zuqc korv-fiqv nyei, guangc nyei ga'naaiv yaac zuqc maaih guangc. Oix zuqc maaih siou yaac maaih guangc aqv mbuo mienh naaic. Se gorngv kungx siou hnangv mv maaih guangc nor, la'fapv buangv biauv nzengc mbuo yaac mv hiuv. Mbuo buatc jiex fai maaih deix mienh naaic, siou gau ga'naaiv, zungv mv hiuv duqv haaix nyungc longc mv longc aqv. Haaix nyungc maaih mv maaih yaac mv bei aqv. Taux ziangh hoc liemh zeih mingh lorz, gengh zien wuov biauv siou jienv camv gau. Maaih deix zungv haih mbienv, oix zuqc mingh cingv janx daaih tengx mbuo mbienv, cingv janx tengx mbuo fioux liuz cingv janx dorh mingh guangc. Jaa-ndaangc mbuo oix maaiz mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv, naaiv maaiz liuz za'gengh longc nyei fai, longc duqv zuqc nyei fai. Se gorngv maiv zeiz, ndongc haaix oix longc yaac mv longc aqv. Hnangv ba'hnoi mbuo gorngv taux gorngv oix zuqc haih gunv duqv mbuo ganh, haih aapv duqv mbuo ganh, naaiv yaac benx yietc nyungc dongh mbuo gengh haih gunv jienv yaac aapv jienv mbuo ganh, oix zuqc zoux hnyouv ngaengc. Gorngv mbuo mv zoux hnyouv ngaengc nor, ziex nyungc naaic mbuo liouh jienv nziex longc duqv zuqc nyei liouh jienv, nziex dangh mbuo qiemx zuqc nyei mv bei liouh jienv, meih liouh duqv mbu'ziex nyungc mi'aqv wuov biauv aqv. Meih mangc gaax, nzunc baav mbuo i hmuangv nzaeng jaax naaic mv zeiz nzaeng haaix nyungc aqv. Maaih dauh oix guangc, maaih dauh mv oix guangc. Gorngv taux naaiv nor, nzunc baav se gorngv m'sieqv dorn nzaeng ga'naaiv nor, m'jangc dorn zuqc bingx jienv zorqv cuotv deix, mv baac zuqc za'gengh mangc longx oc. Mv zeiz gorngv nyaanh mbuoqc maaih jienv nyaanh yaac nzaaux guangc nzengc oc. Zuqc lom nzengc, hluo nzengc, lorz nzengc, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv jaaix, mbuo cingx daaih zorqv cuotv. Fai se gorngv nqox nzaeng ga'naaiv, auv buatc ninh mv zuqv ninh mv longc loz haic nor, mbuo aengx lorz duqv siang nyei bun jienv ninh nor, loz nyei naaic meih hnengh-hnengh zorqv cuotv daaih siou jienv pien nyei dorngx, muangx mangc gaax oc. Baeng nor muangx jienv mangc gaax ninh lorz nyei fai mv lorz, mangc gaax ninh jangx duqv taux nyei fai mv jangx. Se gorngv jangx mv taux ninh mv lorz nor, zorqv bun mienh aqv, fai zorqv guangc yaac duqv nyei. Weic zuqc ndui jienv naaic mbuo ganh goux mbuo ganh fioux naaic ninh jaa gong bun mbuo camv haic orqc. Hnangv naaic dongh mv deix faix-fiuv nyei sic, mbuo mangc daaih haaix jangx mv zeiz domh sic nor, mv baac ninh haih hoic mbuo nyei hmuangv doic nyei nyuoqc. Ziex dauh fu'jueiv naaic mingh zorqv lui-houx zuqv zungv lorz mv buatc lui-houx zuqv, naang haih nyorqv nyei wuov. Weic zuqc ga'naaiv camv jiex ndaangc. Lui-houx haaix deix zoux gong lui yaac mv hiuv, haaix deix zuqv mingh doqc sou yaac mv hiuv, haaix deix zuqv mingh nziaauc yaac mv hiuv, deix yietc zungv ndui zunv nzengc. Naang yaac caux jienv yietc ndui yiem jienv naaic, benx gamh nziex nyei sic orqc. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ziangh hoc nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.